Sí, pasobra Partido man ta hopi kurioso na sa primeramente kiko e gobièrnu aki eksaktamente ta indikando ku nan a hasi na kambio den e negosiashon over di e koho. Prinsipalmente Partido man ta kurioso pa sa si den e koho nobo aki, e koho di Gabinete Pisas, a integrá e rekomendashonnan di Raad van State i e rekomendashonnan di Raad van Advies di Kòrsou. I tambe Partido man awor aki ora ku presentá e e konsepto nobo di e di e koho ku a wòrdu firmá dor di e gobièrnu aki òf a wòrdu aseptá dor di e gobièrnu aki ku Hulanda, si a nos tin ku pidi atrobe un konseho di Raad van Advies pa wak si tur loke ku nos a pensa fei prinsipio ku nos a bai di akuerdo politikamente ku e e lei di konsenso aki, si esakinan a wòrdu inkorporá pa no mitigá nos outonomia, no mitigá nos outodeterminashon, pero sòru si pa tin e aspekto di di kresementu, e aspekto di ekonomia, di desaroyo ekonómiko den dje ku ta yuda nos sali for di e labatiba ku nos haña nos den dje dor di e krísis i pa den futuro esaki no por sosodé mas ku pais Kòrsou ku nos ta haña nos tin ku bai pidi ayudo den Reino pa situashonnan asina aki.